Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen, azul. Aql-aɣ i taddart n Zlan, nemlal-d dakini d Mass Dda Mexluf, Dda Mexluf Ubizar, meɛruf dakini lǧiha-yakini. Ɛerḍen-t-id daymen akk lḥeflat iḍerrun akken d-qqaren dakini. Alors, bɣiɣ ad t-steqsiɣ, ayen a Dda Mexluf i k-id-ɛerḍen keččini spécialement, mačči d wiyiḍ? Tura Allah, mesla ɛlik Rasul Allah. Ṣella ɛlihi wa sallam. Ɛerḍen-iyi-d lɣaci, xeddmeɣ l'histoire n Yusef Uqasi, isefra n Yusef Uqasi. Xeddmeɣ l'histoire n At Jennad kamel. Et puis, yettsemma ala ki yessen l'histoire-agi n At Jennad, wiyiḍ ur ssinen ara. Et puis, ɣef waya i yi-d-ɛerḍen. Ur ttɛuzzun, ad ten-iɛuzz Rebbi. Ad ten-inṣer Rebbi. Akka i xedmen ficṭa-agi, neɣ ad sen-d-yerr Rebbi lxir sɣur-sen. Ad ig Rebbi yewwin lbaraka. Ad ig Rebbi lxedma-nsen ar zdat. Ad ig Rebbi s-yefk Rebbi nnṣer. Ad ig Rebbi ad xeddmen ad ferḥen. Ata yesferḥen akk lɣaci. Ad ig Rebbi ad xeddmen ad ferḥen. Ad ig Rebbi, ncallah, mkul aseggas ad iyi-d-tettaf lxir-agi-na deg yennayer. Ncallah. Tura yennayer-agi-na, leǧnas i lkul xedmen yennayer-agi-na, leǧnas i lkul xedmen-t, xedmen-t d ayen, xedmen-t ula tayaziḍt-agi deg yennayer, d netta i d-iceyyeɛ Rebbi d rrisala, yettfekkar-d lɣaci, yettfakur. Irumyen, leǧnas i lkul, wa ixdem-it i tcekkart uyaziḍ, wa ixdem-it i ukarṭun n ṣṣabun, mkul lǧens d acu tt-ixdem. Wa ixdem-it i rrabay, wa ixdem-it, nekni lejdud-nneɣ xedmen-t d imensi deg yennayer, ass imensi useggas. Ass imensi useggas, bac ur ineqqes, ur yettzidi. Ass imensi useggas. I d yennayer n Yimaziɣen. Ay yennayer-agi Imaziɣen, ass-nni n wayeg ara zlun ayaziḍ-nni, ayaziḍ-nni ad d-inṭeq. Ɣef winna ɣef ssḥur, ad d-isaki lawman-is, lɛibad-is. Xaṭer d rrisala i d-iceyyeɛ Sidi Rebbi, ccɣel n ccix. Ad d-iɛeggeḍ i lɛibad-is, ma tettuẓumeḍ, ad tekkreḍ ad tseḥreḍ, ad txedmeḍ ddin-ik. Ɣef lefjer ad k-id-isaki. Dagi ad k-id-idden, ad k-id-isaki. Ɣef ṭṭhur ad k-id-isaki. Ɣef lɛaṣer ad k-id-isaki, yerna ad idɛu i yiman-is. Ad s-yini Allah inǧin ameḍyaf llil. Tamɣart ifukk-as uqeddid. Yak ma yusa-d inebgi ar uqerruy uyaziḍ. S yis-s ad tqabel ayla. Amecṭuḥ-nni yettṛebbi akken i temɣart. Ad t-id-remplasi. Ad s-yini lliḥ ḥibbi ǧi, ǧi. Tura akken débarrasser, yewweḍ dinar akken débarrasser. D nekkini ad remplacer. D nekk ara d-issakayen tamɣart d sidi, yesḥuran, winat, i d ccix-nsen. Iban, ad t-id-xedmen d yennayer. Ass-nni n yennayer, ad d-ilaɛi bab-is. Ad s-yini rḥut-d tafrut, ay iyi-tezlum. Seḥmut-iyi-d aman, ay iyi-tessencum, sirti ṣṣabun. Uqemt-iyi taɛeṭṭart, ad iẓideɣ. Sebɛa isufar i wagar n wa. Uqemt-iyi tifelfelt ad ibnineɣ. Seqqit-iyi-d ar tbaqit, bac ad ismiḍeɣ. A tamɣart, ɛeddi ad tferqeḍ, tenna-yas ur ssineɣ. Ay amɣar, ɛeddi ad tferqeḍ, tenna-yas aja neḥrurdeɣ. Ini-as iɛuzz-iyi Rebbi. Ixdem-iyi d imensi n yennayer, deg imensi useggas. Ini-as armi yuklaleɣ. Ini-as ixdem-iyi d ṭṭarix, nekk tura meqqreɣ. Mkul aseggas ad ken-id-sfikreɣ. Wa i d yennayer ixedmen Yimaziɣen d yennayer. Axuya, barakallahu fik. Tanemmirt. Tanemmirt. Xir.